Mga balita lokal, freelance makeup artist patay sa pagpangluthang kagabi. Masobra tunga sa milyon ka pesos ang iligal na droga na recover sa bypass operation sa siyudad sang Bacolod. Sa balita nasyonal, mga Pinoy seaman naluwas ang 86 ka mga refugees nga pila ka adlaw na nga yara sa Mediterranean Sea. Mayoriya sa mga Pinoy nagatuman na sa health protocol base sa SWS survey. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Aksyon Boy Duran. Sa aton akong balita lokal, pagkatapos lamang sir. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy, and happy Friday! Yes, happy Diba? Friday, and you look, Tadlong nga daan. Friday pala, hindi naman nakita ay boss. Hindi naman, tulong naman, naman. Abaw hindi na tayo mag-day off. Day off ko, Black Action Boy, kakalipat ka sa akong schedule. Ano na, Action Boy, man? Pladi, off lisi mo, no? Of course. Sa una pala, absent ka lang sa mga pladi, off ka na. Yes, so una isa lang day off, subong duwa na. Nag-improve. Sige. Good morning na sa aton dira nga mga nag-monitor sa Facebook. Sige, Action Doors, dali lang kaya kumapanin nga ako. Sige, good morning kay Ana Marie Condes Velez, kay Mase Tofago, kay kumparing Bia Jonathan, good morning. And also kay Alex Monteza, si Ana Marie Condes Velez nag-watch live dito sa Makati. Atia City. Kay Atia Kimiriman, good morning man sa imo sa may Murshan. Of course, kay Ma'am Luing Melos, good morning Ma'am Luing. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning. Salamat sa Diyos, Biyernes na. Waya naging shortcut. Waya naging kompleto yan na. Kompleto na siguro sa bakuna. Kompleto siya sa bakuna. Ano ning FC? Ay, may ara siya FC. Feeling close. Kaya Jen Lee Cabiles. Kay good morning man. Martin Aliling, good morning. Kay ginapatamyo ni Alex Montesa, si Sir Noel Amar, Milili Oligo, Bia Jonathan, thank you, good. Okay. Michelle Unabia Colantro, good morning from Don Salvador Benedicto. Kay Humawan Castro, good morning. Always gid ko gapamati sa balita nyo. Ga-duty ko sa Intellicare Insurance. Ate Mayo gid sir, thank you so much. Okay. Di ba mo na sa unang aton nga kwan? Yes, amo na sa unang amon nga ano kitawag sana? Healthcare provider. Amo na? Hindi ang healthcare insurance. Healthcare provider. Amo na amon na healthcare insurance ang una, no? Insurance provider. So, sige, may lang nga pagpamati. Kay Maninoy, Michael June P. Season, good morning sa imo. Drasa man siya 2 Elise, Paranaque. Greet niya lang ko, no? Congratulations sa iya bata, Action Boy. Sa ako niya suon. Si Carl Adrian Season for graduating civil engineer. Graduate na? At Unowith. Wow, congratulations! Congratulations! Drama bla, John, drama to you. Congratulations to you. Ay, bongga pa niya to you. Hindi na yung mida. Pwede na, ikaw pa ya. Drama vlog eskwela, ako nga bata, John, sa kwan, sa UNOR. Civil engineering man. Ano subong si Dragi lang siya pag-college, Ay, galabi ko bala Lasal siya. So, dragi si... Lasal siya sa senior my high. fellow Unorian. Kay kwan na sa subong civil engineering. Okay. Kaya ano na siya gali? College nagali. So, abi dra mo, siya. naglaon siya sa high school. India. Dra siya maskwela or nag-eskwela na? Nag-eskwela naman, third year na. Hala, abi ko bala Lasal si Renz. Ara na siya gali sa Unorian. Congratulations. Sige, congratulations kay Carl Adrian Season. Yes, congratulations. Kay Sally Auke de Sousa, good morning man from some village. Keep safe everyone. Si Action Boy ko naman. Kay Raymar Beranio Lingoste, good morning man, watching from Hagimet La Carlota City. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo, Madam. Kay Dr. My Buddy, Doc Mayo, si Matt Mayo.
Good morning. Kung sa blas mong gin-search sa gini sa YouTube, ang tong pakitong kitong. Tina-memorize na? Ginapraktisan niya. Ay, very and he will good. surprise us. Oo. Live performance na siya. Pagka-send na niya, di i-air ta dayo. I-air gidya, No? bongga. Sige. Ramya Garcia, good morning Mandra. Sa kay Ray Baryoga, sa family ni Christine Minyes Villalobos kuno sa Barangay Pandanon, DSB. Neil Brian Valuis, good morning man. Ma'am Lily King dira sa London. Good morning. Hindi ko ni makumpleto ang si Dolsky ni okay amo na si Dolsky Antonio Ligaspi. Hasta landa mo na. Good. Villarosa Jr. Amo na hindi ko makumpleto. Villarosa Jr. Yes. Sa Orani Bataan. Ga Inulan di Subong. Sige. Yes. Okay. Sige. Keep safe, kid Janice Arcipuedes, watching live sa Victoria City. Greet sila ang family sa Arcipuedes, Carmela, Jingjing, Juvie, Junjun. Andy Saladares, happy Friday mandira, nga pita, thank you. Friday Classic ang FC. Ay, sus! Friday. Free daw man. Oh, hindi mo na Friday. Ha? Basta free, charot lang. Friday na action boy, Sabi ko, nakulangan lang why. Friday Friday Classic na goro. Sabi ko na gani, football club. Football club. Yvonne Boucher, watching live from Germany. Ay, good morning sa imo dira, Ma'am Yvonne. Yes. Antonieta Baha, good morning man. Kay Christine Minias Villalobos. Kay John Vicente, sa mga taga-Karabalandra, Pamilya Vicente, ginatamya niya man. Dolin, Kale Consumo. Carol Montoya Yahada, good morning dira sa imo. Donna Jane Apura Emhada, watching from Barangay Estefania. Binong 70, Dante Sabillo, good morning man. Kaginatamyaw tang ugangan niya bala si Inocencia Amarante. Nalipat man ko. Okay, 85 years old na si mama niya. Wow. Hindi pa mukaw gina sa buksina kay Mamati na ta. Mamati na ta. Very good. Ronald Radan, good morning man from Cadiz City. Patty Grace Tembrevilla, happy Friday dira sa imo. Encarnacion gali na ano tong imo ya, ano to imo ginambalya? Amot si mo ano tong ilawag mo. Si Encarnacion gali Beler Amarante. Inosensya to yung Innocence no kalayo. kalayo action boyaw. Ay, tama na aga. Pamati subong, gayum-yuhom na while pamati sa inyo sa Facebook Live. Thank you, Good morning dara sa imo, Nanay. Tiyay. Cory Vidaha, good morning man. Kag kay Migo naton One Ball Gallo, kag si Ma'am Alma Alvarez Gallo. Yes, Good sa morning Las dara sa Las Vegas. Vegas. Nevada. Standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalya na sa mga balita lokal. Patay ang isa ka freelance makeup artist matapos ang gintiro sa may dalan Galo, sakop sa Barangay 12, siyudad sa Bacolod, Tacna, alas 9 kagabi, Huwebes. Ginkilala ang biktima si John King Porras, 34 anyos, residente sa Purok Bulinao, Barangay 1, Bacolod. Sunod kay Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1. Ang suspect ay isa kalalaki nga sakay sa itom nga scooter kaya nagsuksok sa ituman nga helmet. Ginpahag sing drivers ng tricycle, halin sila sa may Purok Bulinao kag napadulo ang biktima sa likod sang LCC. Duha pa sang driver, may ginbakal pa ang biktima sa Tiangge sa lugar kag manughalin na sila kuntani sang gintiro sa suspect ang biktima sang isa ka bes. Parami pang investigasyon sang kapulisan sa krimen kag pagkilala sa suspect. Mapadulo ngayon sa akong sa may likod LCC. Oo. Ipagkabot din namon nga sa sila nga dahil lang kay mabakal ka din na yo. Oo. Ingatagan niya ko sito mo to nga pagkatapos kibapag entes nga malakat na kamihan na. Kibot lang ko muna gintiro sa. Ang kabayan sang pahayag sining tricycle driver nga nakasaksi sang insidente.
Na-recover ang masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation sang gintingog nga puwersa sang Philippine Drug Enforcement Group, Special Operating Unit 6 sa South Capitol Road, open parking lot, Barangay 8, Syudad sang Bacolod, kahapon Huwebes. Ang nadapan ng ginkilala nga Sanday Susana Diaz, 62 anyos, balo kag residente sang Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod, kag Jose Carlos, 21 anyos, sang Purok Gold, Barangay Ginhalaran, Syudad sang Silay. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon, si Diaz ang ginakabig nga high-value target bangod sang kadakuon sa illegal nga droga nga na-recover sa iya posisyon. Samtang si Carlos naman ang nagbakalman sa illegal nga droga kay Diaz. Sa kabilugan, nagdangat sa 100 gramos ang illegal nga droga nga nagabalor sang 680,000 pesos ang na-recover sa bypass operation. Preso ang duha ka mga persona sa custodial facility sang Police Station 2 para sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang may angot sa illegal nga droga ang nagapangunang motibo nga ginatutukan karon sa pagluthang patay sa duha ka mga persona sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod sa tuntilikdan nga semana. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon, nagwa sa resulta sa examination sa crime laboratory nga shabu ang nakuha nga sachet sa sulod sa salakyan sa duha ka maging patay, nga ginkilala nga Sanday Fernando Mahipos kag Dexter Brian Uros. Apang suno kay Pendon, ginapadalman pa sa kapulisan ang personalidad ni Mahipos matapos siya makabaton sa pila ka mga impormasyon may angot sa negosyo sini. Yara naman sa kapulisan ang resulta sa ballistic examination apang nagpamlibad ang kapulisan nga pagwa samtang nagabaraan pang ila investigasyon sa mga kaso. Ginatingwaan sa karon sa kapulisan nga makuha ang magpahayag sa pamilya sang mga biktima. Natukiban man sa kapulisan nga wala sa record ang duha ka mga biktima apang sunod kay Pendon mahimo nagsugod pa lang sa ang mga biktima sa pagsulod sa illegal nga buluhaton. Ginkumpirma ni Victoria City Police Station Chief Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz nga nalakip sa listahan bilang station-level drug personality si Danilo Sangkap Jr. nga ginlothang kag napatay sa tubang sang Barangay Hall sang Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod, Miyerkules sang gabi. Sa interview sa Aksyon Radio, ginkumpirma ni Corpuz nga si Sangkap ang nagapuyo sa Barangay 7 Poblasyon, anay siman kag bata sang anay pulis sa syudad man sang Victorias. Ginalaga ni Corpuz nga si Sangkap ang nalista sa ilang hanay bilang high-value target sa ila police operation matapos nagkumpirmar nga siya naga-deliver kang nagadala sa illegal nga droga para sa mga drug pushers sa amo nga syudad. Nahuli ko yan last year yata, I think, camping. And at the same time, every time na may mahuhuli kami dito ng mga drug personality, ang tinuturo siya sa kanya nanggagaling yung source. That is why nasa watch list namin na siya. Yan si Mr. Danilo Sangkap Jr. na yan. Kabahin sa pagpayag ni Victoria City Police Station Chief Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz. Nadakpa naman sa bypass operation ang isa ka 21 anyos nga lalaki sa Block 14, Lot 3, Yolanda Village sa may Barangay E. Lopez sa siyudad sa Silay. Ang suspetsado ginkilala kay Arjon Olida, soltero, ka nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa pagpanguna ni Silay PNP Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang operasyon kag nadakpan na si nabaklan si Olida kag leon niya nakumpiskar ang valor 40,800 pesos sa ginapatian shabu kag 1,500 pesos nga bypass money. Sa dugang nga balita lokal, padayon nga ginabulong sa isa ka hospital sa syudad sang Bacolod si Private First Class Kiel Charles Pamas ang 62nd IB matapos na pilasan sa enkwentro batok sa katapos ang New People's Army sa Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan sadtong Miyerkules. Sunod kay Army Major Senon Pansito, yaran sa stable nga kondisyon si Pama kag makaistorya na. Ginkompirmar man ni Pansito nga makaduha ka beses nga naenkwentro sa mga soldado ang rebelding hubon samtang ginapatigayan ang relentless operation sa diin, isa man ka miyembro sang Central Negros 1 kilosang Rehiyon Negros sang NPA ang napatay. Preso na karon sa Himamaylan PNP ang duha kinaligan miyembro sa New People's Army nga nagkalatakpan sa hot pursuit operation sa Philippine Army sa Barangay Buena Vista, siyudad sa Himamaylan. Malas 11 ang tagna sang gabi Miyerkules nga adlaw. Ginkilala ang natakpan nga Sanday Kenneth Nabong, 30 anyos, kag Jason John Gazon, 29 anyos, tanan pumuluyo sa Barangay Antonio sa amuman nga siyudad. Sunod sa Acting Chief of Police nga si Police Lieutenant Colonel Norberto Berneso, Sanday Nabong kag Gansuno po sa pilang ka mga NPA nga naengkwentro sa Philippine Army sang temprano pa sa among lugar. Nakompiskar sa duwa ang duwa ka kalibre 45, mga bala, mga subversibong dokumento kag cellphone.
Mga Pinoy seafarers na luwas ang 86 ka mga refugees nga pilang kaadlaw na ngayara sa Mediterranean Sea. Samtang mayoriya sa mga Pinoy nagatuman na sa health protocol base man sa SWS survey. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton mga kaaksyon, nga nagapangita iya sang habo. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiya. Sa kay Titing Angels, good morning dira sa imo. Kay Louis Aldas Sr. from Manila, no? Christine Menias Villalobos, ginatamya naman si Ma'am Vanessa Mayo, Sir Michael Jun Season, kay Ma'am Jinky de Alagdon, si Press Reader Dennis Richard Tibor Roma, Ray Baryoga, kay sa tanan nga members ng LG Fans Club. Si Jeanette Delino, good morning sa imo Jeanette. Sa kay Gracia Hareta Horvidalia, Gino Benitez, may aga, tamyag lang sa Benitez de Jesus, dira sa Karulan, Kabankalan. Andreo Huelar, good morning man. Stay safe man dira sa imo. Sa tanan ko nga workers ang Holcim Bacolod. RC Billion, good morning man. Raydon Velasco, kag kay Teresa Linahakayaw, who is also watching, thank you. Marilo Camento, sa Family Lobos ang Hermelinda Homes. Grace Ermeo, good morning dira sa imo. Rosemary Kabugwason, watching from Cubay Elementary School. Ninfa Ibanez, listening from Barangay Tangub. Chona Cordero, good morning. Kay Merly Gonzaga, maayong aga man sa imo. Si Miss Jinky daw, why pa siya? Wala pa siya. Ano ba, siguro may ano siya, action boy. May important nga gin, hikotar, subong adlaw. Subong nga aga. Kung wala siya subong sa Balitang Bayan, ara na siya sa Balita Morning Edition. Correct? Sa kay Jerry Azero Jr., good morning man, kag salamat man. No? Si Rochelle Evangelista, good morning. Kahapit ka tola. Wala ko kahapit, Action Boys. Saan to Naglabay ka lang? Sang Wednesday. Oo, kaya may urgent ko maging kantuan. Or may ginapitan ka nga iban. Kala, isa may ginapitan ni Ivan. May ginkantuan ko, and then, doon medyo nagtalithi na to. So, ako basi uwaay na siya. Kaya nagpuli na siya. So, wala na lang ko nagdayon. Okay? Talithi lang gali ang makapugong sa imo. Oo, talithi ang Ay, makapugong. banya kung di bagyo makapugong, imo talithi Talithi pa lang yung pugong. Mapugan.
Yes. Sa kay Jean Boyrom dira sa Bago City, good morning man. Kay Mary Joy Camero, dira sa Hong Kong. Kay si Ma'am Suzette Alunan, narinig kayo na, no? Si? Ma'am Suzette Alunan. Si Kwan, si Madam, si Ma'am Ligaya Abeto. Oo, go-watch na siya always, Action Boy. Basta wala siya Sa ga-comment. YouTube, ara na sa Kay Sir Milili Oligo, gali, good morning, man Action Boy ha. And of course, si Leo Talaban, good morning, Ged. Ayan, sa Barangay Manghanoy. Saka, Yes, of course. Hindi nga na yung mga Manghanoy. La La Castellana. Castellana. And si Mayor Maymay, good morning, man. Yes, good morning na si mo, Mayor Maymay. And Mayor Strauss, ang hinubaan. Yes, kag sa Alagad Radio, dira, good morning sa inyo. Si Dad's Aberia Action Boy, good morning, sir. Daras naman siya sa may sumag. May lang nakapagpamati. Si Tito mo, Maui Kanyada Jr. Wala update si Tito. Do sa update sa imo, no? Basta nag-violet na ang pink nga ID. Ga-violet na now? Ha? Ga-violet now? Depende. Actually, ang dahon niya na kung namong Change color. tigbaliw. Tigbaliw. Di ba kaga change color? So, basta may possibility nga mag-violet. Correct? From green garo, tapos ga pink, tapos ga violet. Muna? Yes. Ga-change mo. Sige. Go. Ikaw na kayo, hindi na kompleto Si sa akin. Maricel, Jurisprudencia, Sueta. Good morning from Singapore. Ganan. Hambal ni Tito mo one ball. Good morning kano kay Maninay niya Maymay. Ay, yes. Kay Manina yung Maymay. Kasi linggo na si Tita Maymay, good morning from Tito. Linggo si Maymay nga niya. Ay, may ihado ko sa Kwan, sa Las Vegas. May ara. Way pa, i-plaster pa sa imo. May mangin ihada ikaw from Las Vegas. Las Vegas, Nevada. Amigo ta Phil Alon sa guy, dira sa Japan, kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning man. Si amigo mo Awin Torres. Yes, Sir Awin Torres, good morning. Actually, Alon sa guy na si Awin. Ano yung Torres? Do kami Middle name nila. name nila, ho. Okay. So, Sir Awin Alonsagay. Kaya utod na siya ni Phil. Sir Philip Alonsagay. Kag ni Ma'am Eleanor Fukuda. Okay. Kasi Ma'am Eleanor, Alonsagay man na. Oo. Sige. Siya, Torrechilia Napilda, Blessed Friday morning sa tanan from San Enrique. DJ Kuya Arcoyo, Rebatado. Asod po na, no? Rebatado Jeffrey. Okay, Good morning. Aga ka auto di mo ya. Si Elias Bandada sa may Saudi Arabia. Good morning, man. And si Sean Rex Damasco. Good morning, watching from Palawan Pawn Shop. Charot na. Kasi Palawan, ginagawa Action Boy. Sila ni Sean Rex Damasco, hindi sila parente ni Donasco. Abigail Donasco? Lain man. Di sila parente Action Boy. di Tupad sila. balay lang siguro. Garo na, garo mga masko, masnasko, garo na. Mga apelido nila, daga mo amo lang lang. Yes. Kilay. So, Action Boy, basi makapain Masiling na karon si Abi, karon nga bulo. Kung makapainubaan ka, ano yung moto, ako gali, ano yung motogon kay Sir Awin. Sir Awin, gaya yung motogon. Aha. Diba yung kagawad Melchor. Basta you know. Saan ka na yung mapainubaan? Balaan lang na nato. Natsagan ko buwas malakat kagid mo. Buwas gidyo dayon niya. Hindi, mga ano pa, mga dason pa nga, mga inadlaw. Dason pa nga mga Di boss, inadlaw. dason nga inadlaw. At sige standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.7%. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size media. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Na-rescue sa mga Pinoy sailors ang 86 ka mga refugees nga pila nakadlaw nga yara sa Mediterranean Sea. Sunod sa crew member nga si Michael Angelo Hinilo, nakamaton ang ilang container vessel nga MV Floor N sa impormasyon gikan sa Augusta Italian Coastal Navy nga ila malabayan ang barko nga nagakinahanglan sa bulig padulong sa Livorno, Italy. Kalabanan sa mga refugees ang gikan sa Egypt kag padulong sa Italy para magpangita sa trabaho para apang naka-eksperyensya sa engine failure ang ilang ginasakyan nga barko. Mayoriya sa mga Pinoy nagatuman na sa minimum health protocol base man sa resulta sa SWS survey. Sa first quarter national survey nga ginpatigaan humalin Abril 28 tubto Mayo 2, 2021, nagapakita nga 75% sa mga adult Filipinos na nagausal sa mask kung magwa sa ilang balay. Sa 67% nagpalayag nga pirmi sila nagapanghugas ng kamot, 58% nagpahayag nga nagatuman sa physical distancing, kag 53% nagsabat nga nagausal sa face shield sa pagsakay sa pampubliko nga salakyan o kung magpadulong sa mall, merkado kag drugstores. Ang survey ang ginalakipan sa 1,200 ka matao paagi sa face-to-face interviews. Wala pa nalakip ang mga minor de edad sa vaccine trial sa Pilipinas. Sa statement, gibahag ni Science Undersecretary Rowena Guevara, ang mga taong nag-edad 17 anyos panubo ang wala pa nalakip sa trials ang Task Group on Vaccine Evaluation. Ginpaatag sang TOST kinahanglan sang dugang nga permiso gikan sa ginikanan o kun legal guardian para sa mga minor de edad. Sunod sa TOST, importante nga may acceptable efficacy kag safety data halin sa may mga edad antes ipaidalom sa trials ang mga minor de edad. Lakip sa mga pungsod nga nagausar sang mga minor de edad sa trials amo ang China, United Kingdom, United States kag India. Nagpahayag sa kabalaka si Senate Minority Leader Franklin Drilon sa posible epekto sa ginapatigayon nga vaccination program sa gobyerno kung mapaslawan sa ila pagpabakuna sa ikaduwa nga dose ang 70% ka nabakunahan na sa COVID-19 vaccine. Suno kay Drilon, dapat dasigon sa gobyerno ang vaccination drive kag dugangan ang daily vaccination rate. Panugyan ni Drilon sa gobyerno nga pagbangon sa ekonomiya sa Pilipinas ang nakadepende sa kasarang sa gobyerno nga mabakunahan ang 70% sa populasyon sa Pilipinas. Base sa datos ng Interagency Task Force, 1,244,588 lang sa 4,3,736 ang nagbalik para sa second dose, rason nga 30% lang ang nakakompleto sa ila bakuna kontra COVID-19. Dugang pa kung hindi mapilit ang 70% nga kompletohan ng ila bakuna, maapektuhan sini ang vaccination program sang gobyerno. Ginbawian naman sa kabuhi si Davao del Sur Governor Douglas Cagas bangod sa komplikasyon sa COVID-19 kahapon sang agaw Huwebes. Sa statement sa pamilya nga na-post sa Facebook account sa provincial government, ila ginakasubo ang pag-anunsyo nga pagtaliwan sang gobernador bangod sa COVID-19 complications. Para sa pamilya, si Cagas ay isa ka dedikado nga public servant nga kabuhi ang isa ka inspirasyon. Gindala ang bangkay sa gobernador sa siyudad sa Davao para sa cremation.
Kumpirmado nga magatambong si Presidente Rodrigo Duterte sa pagdumdum sa Independence Day sa Hunyo 12, Sabado. Inay kaduha nga tion nga magatambong ang presidente sa mga aktibidad umpisa nga nagpungko bilang presidente kag una na sa 2018 sa Kawit, Cavite. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, magatambong si Duterte sa aktibidad sa Guasang Metro Manila. Wala ginpalayag ni Roque ang lugar nga katuan ni Duterte para sa seguridad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Kag sa aton mga ka-aksyon. Good morning, anay. Dira kay Mama Ligaya Ibanez Gallo. Mama ni sa ni Amigo Tawan Ball. Abi ko mama. Niya ni Mama kay Okay. Ligaya Ibanez Gallo. Good morning, Ged. Busy sa pusta sa basketball, way manggadaog. Sige, standby na kita sa Aksyon. Hatla ako na Aksyon Report, second portion. Napod yung Aksyon, Art Tay Hupon. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Napod yapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatuno. Nag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,